Daginn, ég heiti Sveinn, ég er línumaður og spila í dansk og úrsetaliðinni Sunnesken. Í dag langar mig til að sýna ykkur nokkra æfingar sem ég hef gert nokkur teim í stofun eða úti þegar veður leyfir. Það mæli ég bara eindreið með því að allir æfa eitthvað smá frá eins og degi en það er þessi litli prósent sem skipta verulega miklu máli í stóra samhengi.